What do you do for a living? 你从事什么工作？你从事什么工作？你从事什么工作？ I want to learn English. 我想学习英语。我想学习英语。我想学习英语。See you tomorrow. 明天见。明天见。明天见。Are you busy? 你忙吗？你忙吗？你忙吗？ How are you doing? 你过得怎么样？你过得怎么样？你过得怎么样？ I am fine. 我很好。我很好。我很好。He likes it very much. 他很喜欢它。他很喜欢它。他很喜欢它。It's warm today, isn't it? 今天很暖和。今天很暖和。今天很暖和。Do you have a reservation? 你有预定吗？你有预定吗？你有预定吗？ No, I don't have a reservation. 不，我没有预定。不，我没有预定。不，我没有预定。How often do you study English? 你多久学习一次英语？你多久学习一次英语？你多久学习一次英语？ Are you okay? 你还好吗？你还好吗？你还好吗？ What do you want to eat tomorrow? 你明天想吃什么？你明天想吃什么？你明天想吃什么？ Do you like reading? 你喜欢看书吗？你喜欢看书吗？你喜欢看书吗？
I like reading. 我喜欢看书。我喜欢看书。我喜欢看书。Very good. 很好。很好。很好。